Hello, Mamma. In a video, Mara, CSS Typography Jango, your Yatama Chipare. The Nogaro, Yamawa, YouTube channel, goes in more Chipare. Hobby, Editor, CSS Typography Suragaro, General, what page tema, Miare, found in a badere, Steiny, a USR in a badere, property in a values to a jame Chipare. Hobby, Iro, General, what page they would watch ya. The web page lima bar general the header the paragraph here font style font site font USR style they go to young hobby general web page ma bar web page ma bar header level 1 header I wrote H1 to the general H1 The H1 from the font family go beyond and the font. No people got meaning FAMILY family. Font family go. General from the Castle found it had line. See you are assigned to you. Castle found had line. Browser go, we low line message. Taro Castle found yet. Font family style. Okay. Castle found Majai Devusura, monospace line, monospace found family line, safe line, browser go, we low line, so yeah, Tagara, monospace found family to bar. Okay, now found family need to move down the line, Caria, COURIER, Caria, found family, or touch line, browser go, we low line, so yeah, Tagara, Caria, found family to bar. Hoping measure in a giant tire found family for don't you look Java. Okay, found family B dot general D found how level 1 hara or general found silent in the third region. That region or do ye CSS property of found site there, found site go do run out touch line. Do run highlight messenger. General D run high in the yard, do ye measurement to nega run high in the yard, pixel high in the yard, tomorrow run at the one. One run 60% 2 runs are 32% Hobby, Mr. Janita Masama or don't do Yava. Browser, we load language. So, yeah, found site got an engage Gilarago, Yama, Chipare. Hobby. Found site Dama baby. Found site Dama baby so draw. General. Found time got hedging, found STY at least. First time would a true different general ideally lotion at Chima, so long as only the agent at Chima, general Constantine would definitely Chivare. Constantine would ideally Talame, browser go, Lolo Chalame, general yet Haraha, so long as only fit on Makipare. Hobby, I wrote general D Hara yet found weight with young line, found weight. Found weight got Boshi, do you pay loose the Boshi there? No machine, and ORMAN, no machine, Razago, we load line again. General, found weight got no man, found weight shit on me. You go, General Pole and Halame. Razago, we load line again. Found weight pole ship on it. Oh, be General this Harama Bare, Salon, alone at Colonja, a power willing and it was taken. Let us spacing so property you want let us spacing go 1 pixel out Hajiline. Razago, we low challenge message, general salon need alone at Lonjama, space lady on our Yama, Hobby, let us spacing baby so general. Sagalone alone at the Lonjama, I say a chair away with Egan, what spacing to a headline. What SPA CING spacing. What spacing or general 12 pixel out of my line. Safe line. Browser go, we low challenge message. General CSS to the what net, typography to the what net char space that will be a jail out to Yama Chibare. Hobby, editor, now about taking the so that's share only got it. The EST test. SHATOW shadow, black shadow, horizontal shadow, vertical shadow, 2 pixel, black, 3 pixel, and a young lot, the don't know young highlight.
ဆိုရင်ကျွန်တော် texture အဖက်ဝင်လာတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီကျွန်တော်ဒီ paragraph tab လေးကိုသွားပြီးတော့ decoration လုပ်ကြည့်အောင်ပထမဆုံးအနေနဲ့ဒီ paragraph tab မှာပါတဲ့ font size လေးတွေကသေးနေတယ်လို့ယူဆတယ်အဲ့ဒီအတွက်ဒီ paragraph tab မှာပါတဲ့ paragraph tab ကို font size လေးနည်းနည်းတွားကြည့်ကြည့်မယ်အဲ့တော့ paragraph tab ကို P ဆိုပြီး select ယူလိုက်မယ်ယူပြီးတော့သူ့ရဲ့ property က font size ကို 1.2 run လောက်တွားထားကြည့်မယ် browser ကို reload လုပ်ချလိုက်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်မျှော်လင့်ထားတဲ့အတိုင်းပဲဒီ font size ကကြီးလာတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်တယ်ဟုတ်ပြီကျွန်တော်တို့ဒီ paragraph မှာပါတဲ့စာကြောင်းတွေကတစ်ကြောင်းနဲ့တစ်ကြောင်းအလွန်ကတ်နေတယ်လို့ယူဆတယ်အဲ့ဒါဒီစာကြောင်းတွေတစ်ကြောင်းနဲ့တစ်ကြောင်းကိုချဲကြည့်မယ်စာကြောင်းနဲ့တစ်ကြောင်းနဲ့တစ်ကြောင်းချဲလို့ရတဲ့ CSS property က line height ဖြစ်တယ် line line height ကို 1.5 ဆိုပြီးထားလိုက်မယ်ကျွန်တော် line height မှာတော့ကျွန်တော်တို့ measurement unit ထည့်ကြမှာပါဘူး 1.5 ဆို 1.5 2ဆို2ထားလို့ရပါတယ်ဟုတ်ပြီ browser ကို reload လုပ်ချလိုက်မယ်ကျွန်တော် paragraph မှာပါတဲ့စာကြောင်းတွေတစ်ကြောင်းနဲ့တစ်ကြောင်းအပါအဝင်ကျဲလာတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီ line height ပြီးတော့ကျွန်တော် paragraph ပုံစံလေးတွားလို့ကြည့်မယ် paragraph မှာနည်းနည်း paragraph ပုံစံ space လေးတွားထည့်ကြည့်မယ် icon ကိုတော့ text icons လို့ခေါ်ပါတယ် text icon text icon ကို 50 pixel ထားပြလိုက်မယ် browser ကို reload လုပ်ချလိုက်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ paragraph ပုံစံလေးရရှိလာမှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီနောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ paragraph ကို text align တွားကြည့်မယ် text align တွားကြည့်မယ် text align ရဲ့ values တွေကတော့ left ရှိမယ် right ရှိမယ် center ရှိမယ် justify ရှိမယ် text align left ကတော့ default value ဖြစ်တယ်ဒီမှာ right ဆိုပြီးတော့ထားကြည့်မယ် save လုပ်လိုက်မယ် browser ကို reload လုပ်ချလိုက်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒါကတော့ text align right ဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီ text align center ပြောင်းကြည့်အောင် paragraph မှာပါတဲ့စာပိုက်ကအလဲ web page ရဲ့အလဲကို align လုပ်သွားတာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီကျွန်တော်တို့ justify ထားမယ် justify justify ထားမယ် justify ဝိပညာစာအစွမ်းအနာတတ်တွေညီသွားတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ပြီဒါကတော့ CSS typography အကြောင်းဖြစ်ပါတယ်ဒီကျွန်တော်အခုပြောပြသွားတဲ့ property တွေကတော့ CSS typography နဲ့ပတ်သက်တဲ့ property တွေအကုန်ဟုတ်ချင်မှာဟုတ်လိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့ဒီ property တွေက CSS မှာ real world မှာလက်တွေ့နယ်ပယ်မှာအသုံးများတဲ့ font အနေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ property တွေနဲ့ values တွေဖြစ်ပါတယ်